Unang ma leas roham, unang ma ginjang roham, arga do holongki di ahu, nang pe pargojek ahu. Ojong on bas, ojong on. Ojong on bas, ojong on. Janji mas, mengko aku kelon. Sungguh sangat kolaborasi yang sangat indah antara Batak dan Jawa. Sebetulna ndang na lagu kolaborasi. Alai pargojek i do kolaborasi tu tukang jamu. Nga putus asa. Pargojek on ndang adong boru Batak na olo tu ibana. Jadi iririt ibana ma boru Jawa, parjamu muse. Horas, selamat pagi Portibi. Boha do kabarmuna, sehat do? Ro tu jabu asa mangopi hita. Gelas mama papa, seperti biasa. Naeng bercerita au. Alai unang lupa da, like, share, and subscribe. Oke, guys. Terus Parbelak Channel. Jadi, ngomong-ngomong soal kolaborasi dang i, molo laho hita tu Porsea, hurasa memang ndang holan di Porsea. Di huta na lain pe songon i. Molo laho hita tingki pemilihan, jaman, molo masa-masa pemilihan dang i, ingkon gok ma dalan i dohot angka spanduk. Spanduk, brosur, selebaran, sude ma. Jadi tingki i di Porsea adong marga Sitorus naeng pemilihan. Kan biasa ma molo parhuta i kan, molo par-Porsea ba Sitorus, Manurung, Sirait, Butarbutar. Angka marga na lain kan i do. Jadi baen on, antar na do memang. Baru dope pemilihan ibana. Iparrohahon ibana dang i, donganna caleg sian partai na lain. Ibereng ibana. Bah, halak on sude mambaen spanduk. Adong muse na mambaen songon stiker di mobil ni ibana. Jadi adong ma rencana ni ibana naeng mambaen stiker. Alai jolo iparrohahon ibana do. Songon dia cara-cara ni angka dewan-dewan on, calon-calon dewan on, mambaen stiker di mobilna, asa unang sala na roha ni ibana kan, ba ibereng ma. Pas lewat tingki i, mencalonkan diri Darwin Manurung, dang i, istri Mela boru Panggabean. Bah, ibaen baen on margana dohot marga ni hulahulana. Oh, berarti berharap do ibana dapot suara sian hulahulana. Wah, masukan yang bagus na rohana kan. Lewat muse sada nai muse di mobil. Ibereng ibana. Mencalonkan diri. Pilih dan coblos. Effendi Sirait. Istri Natalia boru Hasibuan. Turut mengundang. Turut mengundang. Bapatua marga Nadapdap. Bapauda marga Siagian. Berharap do ibana. Ndang na holan marga ni ibana dohot marga ni hulahulana. Tong marga ni paribanna pe. Berharap ibana boi dapotan suara. Bah, asing mobil on na roha ni ibana. Ai godang do cara hape naeng manarik suara, inna roha ni baen on. Goar ni baen on pe lucu do. Pontius Pilatus Sitorus. Lengkap. Us sude. Pontius Pilatus Sitorus. Ingkon hubaen lobi sian dibaen halak on, inna roha ni ibana. Laho ma ibana tu parstiker. Bikin dulu, Bang, inna ibana tu parstiker on. Apa mau dibikin, Bang? Ini. Dilehon ibana ma songon daftar partoromboan. Dang i, dibaen ibana ma. Jadi ro paraha on, parstiker on. Semua ini, Bang? Iya, semua. Betul, Bang, nggak salah ini? Iya, jangan sampai ada yang tinggal, inna si aha on, si Pontius on. Dang i, jadi painte ibana. Na lelengan ma baen on na roha ni ibana. Hampir 6 jom angka na jui i. Sude siap, Bang, sian siang tu sore. Jadi marsogot na i, mardalan i ma. Kebetulan mobil ni bayo on na tarbolak, mobil Innova. Jadi mardalan i ma imana di Porsea. Ihaliang imana ma Porsea i, ihaliang imana ma angka huta sude di Porsea i, berharap imana gabe pusat perhatian, kan i do. Alai memang gabe pusat perhatian do imana. Jadi dung sae imana ihaliang imana huta i, ba laho ma imana biasa ma tu partokoanna kan. Jadi tingki i, ai gok jolma. Boha ma, goarna pe mangan siang kan. Ba ro ma angka donganna. Ba ibereng ma mobil ni bayo on. Ai na margetget do ho, inna donganna tu si Pontius on. Ai boha ho roha, inna imana. Ai asing ho, inna donganna. Boha ho roha, inna imana. Ai bereng jo mobilman. Ai roha hubereng, inna imana. Ai boha ho roha. Olo, son jo, son jo. Asa hupatudu tu ho. Olo, aha roha salana, inna bayo on. Boasa songon i baen ho mobilmu? Olo, alai hubereng angka anggota, angka calon-calon na lain pe ibaen do songon i. Ibaen goar ni imana, ibaen imana margana, ibaen marga ni hulahulana, ibaen muse marga ni tulangna, sude segala macam. Olo, molo i wajar dope. Alai bereng ma jo on mobilmon. He? I jolo ibaen ho Pontius Pilatus Sitorus, silakan pilih. I sebelah kiri ibaen ho goar ni hulahulam dohot pomparanna. I sebelah siamun ibaen ho goar ni ompungmu, ibaen ho goar ni tulangmu dohot pomparanna. Molo i ndang gabe masalah i, inna donganna. Alai na gabe masalah na i pudi do. Ai boha ho roha, bereng jo ni. He? Ai ibaen ho sian raja na rasahon lengkap. Na rasahon Butarbutar, Sitorus, Manurung, Sirait. Dohot piga sundut tu toru. Ini mana isi? Na rasahon. Ini mana Sitorus, Manurung, Butarbutar, Sirait. Iba ganjang muse tu toru. Piga sundut i tu ibana. Hape ibana kan nomor 16. Ba bayangkon ma lengkap sude. Ndang holan pomparan ni Sitorus, pomparan ni Manurung, Butarbutar, Sirait. Ibana dihisap ni ibana. Berharap ni ibana sude marga i tu ibana. Tahe, Pontius Pilatus. Jadi molo sahali on, cerita tentang pareman do. Alai di Kota Medan, ndang na i Porsea be. Molo parporsea kan burju-burju. Ndang adong pareman isi, sintua do sude. Alai sintua songon pareman. Jadi tingki marat-marat ni mengatasi premanisme dohot kriminalisme. Ndang i. Jadi ibaen ma songon sada razia. Bah, hampir tiap hari ma razia preman. Jadi terjaring ma di sada tingki, adong ma mar-100 halak maningon ma. Jadi iboan ma halak on, dipapungu ma di markas ni Satpol PP. Ala kan razia gabungan do antara Satpol PP dohot polisi. Adong na mancopet, adong na panikam, adong na tukang kompas, adong na, pokokna segala macam ma, pareman ma. Jadi biasana ba isuru kan berbaris, isuru hundul buka baju. Kan i do. Buka baju, buka baju, buka baju. Inna polisi on dohot Satpol PP on. Ba i buka baju ma. Ba rata-rata martato do antong. Adong na tato naga, adong na tato serigala, adong na tato ular kobra. Marmacam ma. Jadi adong sahalak ndang olo ibuka bajuna. Alai ibana baju potong do ibana. You can see. Nga iboto hamu kan, you can see. I sabolahan pirang adong surat, i sabolahan pirang adong tulisanna Jagal, i sabola siamun Kota. Wah. Jadi na roha ni petugas on, berarti pareman na beteng do na rohana. Buka baju. Gak mau aku, inna bayo on. Buka bajumu. Janganlah, Pak. Janganlah, Pak. Buka kubilang. Enggak, janganlah, Pak. Enggak usah sampai buka baju lah. Jadi biar ni polisi on, ndang i atik na buronan do imana, atik na begal. Kan i do, molo nga jagal kota kan berarti bahaya, tukang bunuh, tukang tikam, kan i do. Jadi i do si jaga on. Jadi penasaran ma polisi dohot Satpol PP on. Ala jagal kota. Berarti na tukang tikam do ba i on. Manang na buronan, kan i do. Molo nga adong jagal kota, berarti aha ma sambunganna? Penasaran polisi dohot Satpol PP on. Ba ipaksa ma, suru ma ibuka. Buka bajum. Ndang olo, Pak, jangan, Pak, janganlah, Pak. Buka! Janganlah, Pak, tolonglah, Pak, janganlah, Pak. Tapi preman. Masa disuruh buka baju aja nggak mau? Janganlah, Pak. Nggak kau tengok itu kawan-kawanmu udah buka itu? Aku pengen lihat aja ini, apa ini tahu ini. Janganlah, Pak, tolonglah, Pak. Baru ma polisi on diribakon ma. Burak. Ndang i, ala ni penasaranna kan. Ba dung ijaha imana ma na tarsurat di tanggurung ni bayo on. Ndang jadi muru, gabe mengkel ma halak i sude. Boha ni ma. Bahkan isok jagal, isok kota, hape adong sambunganna. Isurat ma isi, jagalah kebersihan kota. Hape kan ndang jadi dalan i, berbaju potong imana, ba holan jagal kota do. Ndang i, gabe mangirput ma pareman on. Jagalah kebersihan kota. Jadi isungkun ma tu bayo on. Ai aha do karejo puang, inna imana. Aku dinas kebersihan, ya, Pak. Bagian sampah. Jadi, iya, aha do maksudmu? Adong, jadi aha do maksudmu isurati ho songon i? I ma hurasa. Alani cinta ni bayo on tu profesina, gabe dinas kebersihan dan tata kota. Kebersihan kota. Hape molo ijaha kan jagal kota, songon na garang do, songon na beteng do. Hape na dinas kebersihan do imana, alias tukang angkat sampah. Ah, tahe. Portibi. Selamat pagi, silakan mengopi kembali.